Akuthethwa xa kutyiwayo, kuyatyiwa. Naba ke bazali bayatya kodwa ngaphandle nocakana uke utye, vula ipayi yakho utye nocakana. Nantsi ipain bazali bam, and ke andikwazi ukwenza ngakumbi. Wonke umntana eklasini uyatya, andikwazi ukwenza ngakumbi. Kuba ke yonke into yalapha eklasini uyikhutshelweni. Namhlanje ndikhuphele umntana umzali wakhe angakhange. Khona uba abazali bala mntana khange bayikhuphe imali yothengela umntana ipayi nejusi, into enzima wena as utishara ungayicingi wena ba ungumzali. Wena ungayicingi ba ungumzali, at least into enzima ekuthengela umntana ipayi nejusi. Bonke abanye abantwana bathengele kusho ukuthi umntwana oyi-1. Wena umuntu omdala ucinga appropriate into yoba uthathe ivideo and then uthi bazali you. Hi babes, ndiyakuva mntasekhaya, trust me ndiyakuva le nto uthethayo nyhani. Abanye oomisi they surprise, abanye oomisi bathethayo a month before, but this is not about umisi efune imali ebazalini. This is about umisi oposte umntana oswelwele kukutya akufunileyo ebazalini. About umisi who never got a consent from emzalini womntana for ukumposta. Ezinye iifamilies ndaze laa mali ifuniweyo phaa imali ebebenokudibanisa batye, imali yoba kutyiwe as ifamily yonke, laa mntana xa ebuya esikolweni abuye nento yotya. Let me tell you, eyona nto siyithethayo iyi-1, xa caba ufuna uripota back uba imali zabantwana zenze ntoni, she should have taken pictures or videos of those kids that have pies and send them to their parents, not le. You say when you have a bad dream? Blood of Jesus. Good morning, good morning, good morning, good morning. Have you guys seen the video of the trending child? Ohleli esikolweni ungayityiwe ipayi yena ayibukela abanye abantwana besitya ipayi, kukho umiss phaya othatha ivideo. And now two things zifika engqondweni zam. Bana lo mama, it's either lo mama ungcole kakhulu okanye lo mama usetyenziswa nguThixo. Because God can use anyone. Nangeliphi na ihlobo. And I just got reminded of a scripture. Kwela bali lika Joseph with the brothers when they took him and buried him in the pit. That if it was happening in our time, we would have mocked the brothers, or would have the brothers arrested for the injustice abayenzileyo. Tilibele indawo ebalulekileyo kule video. Le ndawo ithi don't curse the pit, because la pit afakwa kuyo uJoseph. He pit leader to zonke ezi steps, but with an end goal of sitting in the palace. So ithi ke ngokulento about the brothers who buried him in the pit. uThixo had to appoint them to do that assignment. Someone had to bury Joseph in the pit. So they were destiny helpers. I-destiny helper yakho ke mntasekhaya sometimes ayingulaa mntu solokwenza ubuhle. I-destiny helper yakho sometimes ifika ingathi izokwenzela iyelenqe, kanti lela yelenqe elikusa kwipalace. So don't curse the season, the people who bring dry seasons in your life. What looks to you like humiliation is help on the way for the other person. Everyone mhlawumbe uzawabona abantu sothi khohlakele apha athukwa bathuthwe besetyenziswe ngumtyholi. Kanti mhlawumbe ngelaa xesha bebesetyenziswa nguThixo for his divine assignment ebomini bukaJoseph. I stayed on this for some time and I had to look at everything with spiritual eyes. Ubana bethunana umemo wabantu uThixo umsebenzise ngohlobo, because I'm not trying to block into bala. No person in their right mind would do that. Engakanga icinge. But there are things that God will allow you to do for ba umsebenzi wakho uqhube.
God heard the prayers of a mother. Esithi bawo ndizame wonke amadinga wam. Cela undithethelele. I have nowhere else to go to. Bills are piling up. Andikwazi ubhatala izinto. uThixo wathi xa ejonga mhlambi i-neighbors zakhe. I'm not saying this is what happened, but this is na uhlobo lwam endifuna uku-interpreta ngalo for mna. I-neighbors azizukwazi ukuba le nto ibonakale because uyaziwa uba ungulo mhlambi. uThixo athi ndiza kwenza i-exposure apha so that this thing ivuleke elizweni liyibone. There's a lady, kudos to Thandi. uThandi contributed about 10,000 rands. Kubekho umandisi wahlanganisa yena nabantu bakhe kwarezwa i-funds. The last time I checked, I think it was sitting on 20,000 rands. And this is the money that's going to be sent to the mother or whoever's raising the child, guardian yomntana. And now you sit back and say, if the teacher did not capture that moment, and if we did not get to see Tina Singabantu la moment on camera, if khange ibostwe, la mamba ibengazuba nayo 20,000. Ufumana la 20,000 rands as a result of us being touched. I said to my husband, ndiyacela nalapha kuni bana nindifumanele la mama. In fact, nisifumanele la mama, because I'm not going to do it alone. I'm going to do it with my husband. Lamdana ngoku, the suffering funeke iendile, because it looks like kudala kunjeya. Because bayibiqala nokubingazude capturishwe besingazoyibona uyenza ngamabomu because mhlawumbi naye ibedikiwe bana no ndizayiveza le into ndifuna umvisa bana this is what happens when you don't pay. But ke apho ndiyakhona in as much as ndifuna ukudityaniswa nala kuthiwa kuse George phaya, ndiyafuna udityaniswa nala mama, ndiyarhalela ukumbona la mntana, ndiyafuna ukuba ipart yobomi bala mntana ekukhuleni kwakhe. Ndiyafuna ufake sami isandla ngohlobo lwam uThixo azandiguide uba malisifake ngalo mna nefamily yam. But this arrangement obviously will come from the mom. But ndasekhazi ukuthi xa ujonga ezinye izinto ebomini baxa zifika zisithi 1+1 uzukuzibuza ubana mhlawumbi ngu-1+1 owenza u2 lona okanye ayinoba ngu-1+1 owenza u50. Andisayicaphukeli ke ngoku le filter kutheni zandifaka i-makeup ngoku ndine intoni lena ngoku kucaphaza banendawo ezimhlophe. But ke sesilapha kukho izinto ebomini bakho zizawuziswa zize neplate uzibone na ubana 1+1 is 2. But ngamanye amaxesha funeka uyijonge ngela liso likamisi uba wenzisiwe umisi, umthandazelo umisi ukubana ekwazi uba asebenze nayo uThixo amsebenzise akwazi nayo ukusebenza without judging her, because judging itself in itself is a sin. Yeah, that's all I want to share. So uteacher ubone isidingo sokuthi a-embarrasse umntana omncane eklasini just because their parents couldn't afford 50 rand for juice and pie. As a teacher, as a mother, kuthini kuwena uthatha video yeingane? Couldn't you exclude that child, umfihle from that video you were taking? Maybe you were taking that video to show the parents proof ukuthi asidla ngemalini na abantwana beni bayamudla 50 rand when we pay juice, as we had said that, you know, it is for that purpose. Why did you have to show that one child? Why did you have to show that poor baby's face? Already ingane inamahloni inhliziyo iphukile because every fucking other child in the class is eating except him. No, ma'am, you decided to take it further, steps further, and show his face for what? Kukusize ngani lokho dali? Ngicela futhi nale genga, yeah, this is why if you can't afford kids, you must not make them. Angikhulumi nani khona manje, ngizoza kunina.
Ngikhuluma ngekheshi ukuthi ingane was embarrassed unprovoked. For what? Views? Clout? What? I made a video last year saying, I will drop kick any teacher that puts my child on the internet. I don't care if my child was being celebrated for whatever accolades, but the minute you start putting my child on the internet without my freaking permission, it's game. It's game, it's free game. Angifune kubuza mibuzo ngizofika nje mina ngokupetule. Because what the hell is this? She's a baby. So as teachers, you couldn't contribute 5 rand each ukuthi umntana adle naye afane ezinye ingane. If it was a bunch of children in that class that didn't afford, I would understand. Mezokuhlula vele, mengeke ibe ngangawe. But one child? You guys couldn't contribute for one? Shame on you. And I'm sure gore moba nembali uteng o yitseng sharing is caring. I can teacher a itse fela ngubani ofuna ukushare ngubani ofuna umqhawulela. One nyana I'm definitely sure for uteng bezothi teacher I want to share. Uteng oyi1 bezothi teacher ngicela ukumqhawulela ipayi yami andizukwazi uyiqeba. Uteng mama nembale bangata bale uteng oyi1 yana maybe go WhatsApp and also ke ngwana gati ja uteng mo shoutiwang ka bokipa yakho so o tla share ya aya khakala Eastern Cape before ke lo morakela pie. Hey social media George, you fucking better go kula kaka yesikolo. Ndithi kuni nyukani niye eThemba Lethu primary school niyogxothisa la bitch kazi pha because asoze kalokufana atsho nge-falls eziwayo atsho umlomo unuka imuncu unuka ipecu asinga asidumise kanje ogqibekweni niphole Bona Toto yapha kula Themba Lethu primary school azoqhalwa kakubi ngabantu abagugileyo thina engumisotheni nalutho umlomo manzi utwaxa uthethe ikaka ngepayi a fucking pie. Hayi khama isuke la bitch pha andinazi ne week. Baluxabevu ngumsindo abazali kuqhankqalazo lwephayi evinjiwe umntwana. Mandibotise kuwe mphulaphuli singapholisanga amaseko masisiphake seshushu nalenqaku lethu eliphala phambili. Baphume ngobuninzi babo abazali babantwana bengingqi yaseGeorge eNtshona Koloni bengxange ngaphandle kwamasango esikolo samabanga aphantsi iThemba Lethu primary school. Kaloku aba bazali baseGeorge bachukunyiswe lushicilelo lwevidiyo olubonisa umntwana wesikolo ezigqume ubuso logama oxabakhe besitya iphayi kwakunye nejusi. Kukhokeleka ukuba olushicilelo luthatyathwe ngutitshalakazi ebebonisa abazali babantwana abatyayo emva kokukhupha imali yephayi day. Kuvakala ukuba lo mfundi ungatyiyo ebengenayo yena imali. Aba bahlali ke bathi olushicilelo sisenyeliswe emntwaneni kuquka nomzali wakhe. Kwaye kunjalo nje banyanzela ukuba isikolo sithathe amanyathelo angqingqwanga kutitshala. Uza kuthi kangoku utitshala akakavili okanye akukho mazwi avela kuye ngesisiganeko nangona iinzame zokuba avele ukuze azoziphendulela ziphanzile. Elinqaku lisa